segala saudara. Assalamualaikum lamun diucapkan kepada siale to sila sapangkalan dalam mauna kaini jamuan sekarang lah hadir pada ini malam palara so bapalinduangan panera so baparantian Joko awi lah diberi air, Joko nita lah diberi makan. Sekarang lah tiba pulau permintaan dari sila bapaka kepada kami samba ditujukan taraga di talingo anda menangakan taraga di matu anda mencaliakan baraso di tangan, la baraso di bibi, nyo tapi cawan api di kami salah kundangan. kanda biasa kami berikan minta biasa kami melakukan, tetapi sebelum kanda diberi sebelum pintakan kami isi rela cuma kami diberi. Kukulang akan terpemuliaan dan semoga dan kukulang terpegauli dan kete kukulang akan terkasihan. Sebab begitu katunjuk kami dari nantu duduk tertinggi. Kami diberi oh sebuahnya lagi sidang darami sidang kau bakanda di tabuna mani kota putih baru lalu kami pura biasa maka roti anu nadu kue de kami sama onde jodoh jangan menjadi upe jo puji sebuah lagi pasang pengarang di malamnya ini karena samudera dalam rangkai bulan bersilawan ulang oh satio dia walayo lah diberikan orang diundang tukang silawat dan dua pasang silang topan segala alena datang itu orang kebermain sama lagi selawanya kami diumpamakan orang baik barat balai kota padang panjang balai kami pagi jembatan ada dirancang di kereta moyang nyampang kuadu orang menumpang joko sudah kapur joko sirna bujang orang menumpang hatinya sana walau kapai atau kapulang cuma di kami untuk malam bendinya buru aku do patah pinggang lari maniku de penyakit jumalang orang ini itu nata tompang iyo sebagai tukang undangan
Ori tu ade mangambang lan nabi tu
dan di situ kanan wajah Allah. Ingi yo mula gitu iyo de urang la de manyambang Ngajati narasonyo pengajian neonan kami suara. Ole baik koyo nan dituku Bananan ditambah. Kalau nani yola dengan masa Iyo tolongan dia buat. Kalau nani yola dengan mudo iyo de tinggal dengan mula Iyo itu nanti misanan sebagai iyo denasakan. Adina gini nambai tulai Iyo malam karancanyo. Iso akan iyo la pengajian iyo lah di sana iku iku Oh baru buang iyo lah dengo hari kini batambah laru ijo. Batang banan iyo larui imala Kalaman kadikiro. Diurut iyo nande kayu Masyarakat nande basamu. Masadara kani sungai asan iyo de padulan de umumnya Oh delayo walaupun dengo bana baradonan iyo di mano-mano. Walau nan sadang manuang adu dua di rumah tangguh Oh walau nan sadang de mau Orang joi baju mintu Awalau nan sadang yo dudua santai. Di terasa toyo di barandu Awalau nan sadang de baseke bergaya di hadapan dengo kacu. Oh labia yo kaum de indua pasigi memang wajalamu Dekarano kaunan perempuan baseke memang banyak deredenyo. Redeka kanan redeka kiri redeka belakang redeka munggu Iyo mama sang gue dada. Ane sana kadang de banutu Awalau sadang mama kami Apa mama kasih colak matu Walau sadang pakai kerudung, walau nan sadang memakai sidung. Walau yo sadang memakai parfum Pamire panwan atau Marlboro Walau nan sadang memakan sate, walau nan sadang memakan bakso. Walau nan sadang mambali rokok Walau mambali ne gulu-gulu Oh Sugiro anda mela datang. Baca pelanggan kasihku Dekarano acara nasi lawan. Inilah mula de badai tornado Sebagai itu de tuan rumah si pangkasi pokok di malam nangku. Oh diname saja yo mulo awal Sampai kini jadi sapangkanyo Iyo di surau de buya gitu ya itu de buya umpu maraju. Oh dan dio tapi de batang ayah Denam de siko de lokasinya Oh nagari iyo sungai asan. Oh denamo itu de namonyo Allah dini birilah di kandana. Oh de sana tio di bulan rayo Iyo sungguh pun kawinan kita bantu ikan di lawinan di hadangu. Sada acara nan diadokan Sampai kini lai balan hijau Saja yo dari yo de pondasi kini nan ala batin kedu. Modela yo hampir siap Pembangunan de surau gitu Iyo de mari basamo gitu ulurkan de tangan gitu. Oh dari yo kampung atau dari rantai Iyo layakan nan kesamonyo. Oh dena mudah-mudahan yo bana Baik udah pepiti saraji bahelo De barakat iyo nan persatuan rana saratula derentaunyo. Berlomba yo lomba la de nyobana Manuju
Rasulih Nabi Muhammad wa junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, di hari nanti. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nantilah kami di hari nanti. kalau tidak engkau menanti. Labbaik syafaat ya Habibi. Kalau tidak engkau menanti. Labbaik syafaat kemudian hari. Yojo irama sanjungan Nabi. Odenamu memang rasuga tinggi. Oleh tapaso denyo tinggi. Oleh akan adena dayu. Ode kanaranu karana bana ema inggi sabata jatuh. Oleh kini bakaran ca memang baanan salelonyo. Kita bana jualan dehibur. Oleh padono malam ngangko. Ode nanira malana nyominan denan ikoyo denamoyo. Karanula denyo kito memang kurang minangan kasamonyo. Tinggalkan malu dia sayang kadiri denaiku. Alama itu hari apabila engkau dari adia kini amaku tui
dan kami sambut tukang lacurito. Delay topan singgalang derang bari labadamu. Delay tolong sambut dan sesudah nyuiko. Najo buah lana ranca, najo lagu lana seru. Delay tolong laipur lapi nonton basamu. Negaran nolan nyukito, ada jarang-jarang labasuko. Delay jarang bertemu lana ditampe nyunangku. Lagi bari negara-gara kasapata lana jodoh. Gara-gara denyo kami anyo nandi murui sajo. Jangan sampai lah dibawa pulang laba eko ke rumah dago. Gara-gara denyo kami gara-gara anda yogo. Enam iko no labana ira kami lah de berdua. Gaji papa menana mandi laku cika pamenana gato. Anak orang di Bukit Tinggi pai jam gadang. Anu laki tak kui de bini. Nggak sampai sudah makan nasi lawan.